นะครับมาเว้ยชุดหลักดันแรงหน่อยดีวันนี้ค้างอยู่D2นะเมื่อวานไม่สตรีมวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีซัพพอร์ตด้วยนะครับวันนี้นอกใจซัพพอร์ตสักวันสวัสดีครับสวัสดีแม็กด้วยนี่เลยชุดหลักสวัสดีชอบกินโออิชิหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับนี่เวล่าแบบใหม่ด้วยแอบไปอัพมาแบบลองดูนะอัพแบบไม่มีเกมรับสักเท่าไหร่อ่ะนะอันนี้คือเกมรับยืนพื้นเลยนะเฮ้ยคือแบบว่าขอให้บอกขอบคุณไลค์นี่เลยนะครับชุดหลักสวัสดีครับสวัสดีน้องนิวไม่วันนี้ลงแรงชุดหลักชุดนี้เลยขอD2ก่อนให้มันรู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะเฮ้ยขอบคุณติดตามน้องบอสโอ้โหกดติดตามเสมอเลยthank you มาชุดหลัก4-2-1-3แผนเก่งของตัวเองเพราะว่ามีอยู่แผนเดียวนี่แหละนะครับสำรองประมาณนี้ไปนะครับใครใช้ลิเบอรี่บอกเลยว่าโหดใช่เลยดีน้องนิวนี้ขอวัดหน่อยดิจะขึ้นไหม6 เกม 7 เกมก็รู้แล้ว6 เกมก็รู้แล้วถ้าแพ้หมด5 เกมก็รู้แล้ว4 เกมก็รู้แล้วสาวทีมนั่งตัวสวัสดีน้องเบสครับผมชุดนี้เลยเวียร่าร่างใหม่นะครับสวัสดีน้องคิมนี่ร่างใหม่เลยอัพแบบบล็อกทูบล็อกดีครับสวัสดีน้องหน้าเบื่อด้วยไปลงแรงกันเลยเพียวขอบคุณไลค์ครับ FC จากฝั่งเราขอบคุณมากครับผมสบายดีขอบคุณแชร์ครับผม thank you มาขอเปิดสวยๆที่ยังสมัครซัพพอร์ตสนับสนุนเพจได้นะครับหรือว่าส่งดาวมาเกมแรกขอสวยๆไม่มีอะไรจะเฟี้ยวเท่ากับการลงแรงวันนี้แล้วล่ะขอบคุณไลค์ครับผมมา4 ขีดไปD2เร็วมันยากตรงไหนD2อ่ะD2ยากตรงไหนสวัสดีโมตัวไหนในเกมครับหลังเยอะสุดไม่รู้อ่ะสวัสดีเกียวด้วยแจกแผนนี้หายไปแล้วครับผมโอเคได้เล่น1-1จองห้องได้เลยครับผมรัดคิวแรงไปหรือไม่ก็สมัครซัพพอร์ตครับเล่นได้ทุกวันในกลุ่มเดี๋ยวสร้างกลุ่มด้วยเจอ5-3-2วินิซิอุสตัวตึงอีกเลยเปิดเกมแรกก็เตรียมแพ้เลยเหรอวะเนี่ยดีครับสวัสดีเกอร์ขอบคุณแชร์ด้วยน้องเกี้ยวผมบนD3มา5 รอบเอ้ยไม่ยากดักดิดักเจออยู่แล้วรีวิวทีมแมนยูเหรอทีมแมนยูดีนะมีหลายตัวอยู่นะกองหน้าตัวใหม่มาด้วยนะมีใครอีกอะตัวดีหลายตัวอยู่แมนยูอะโอนาน่าอีกตัวใหม่นะครับซื้อทีเดียวเฟี้ยวเลยสู้ครับเมื่อวานพักรู้สึกว่าเสียงเริ่มหายแล้วก็เลยพักซะมาเกมแรกขอแบบเฟี้ยวขอให้รู้ว่าจะขึ้นไหมไก่ฟัก10 ฟองอะไรวะสวัสดีนนท์ด้วย Spain can dream again. The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land. It is time for us all to come together and to believe. ไม่อ่านมีใครขออภัยเพราะว่า This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. มานับ1ก่อนเลยลุยฟันนิตลอยสวยมาสวัสดีเฮเร็กที่เต็มโอ้โหถ้าเติมผมไม่ได้นับครับมาเว้ยแรงวันนี้ขอเข้มสวยD1มันจะสักเท่าไหร่โอ้ยยิงอย่างนั้นก็ไม่ไหวไปโอ้โหมามาดูแหลกๆยังวะไม่เอาดิอุ้ยอย่าแหลกดิ2-0ไปอุ้ยหูสไลด์
Oh, and that is really good วันนี้อยากโดน tenacity. สัก3-0จะไปคุณนุ๊กสวยมา Spain with their first corner, the first in the game for either side 2-0 actually. ไปดิ And he's there to clear it. ติด Well, now it's a race for the ball. เล่นครับบูโน่ Can he get โอ้ on โห to this? วิ่งอ้อมเกินยังไรอยู่ครับยุงเยอะเหลือเกินมีอยู่2ตัวก็กัดกันทั้ง2ตัวนั่นแหละ Pedri. Now เฮ้ย it's โดนว่ะ Messi. โอ้โหหลุดเป็น Now ทุ่ it's ม Vinicius Junior. He's through. It's 1-0. นี่ Shooting ไง chance. ออกมาเซฟไปแล้ว1 Move forward and quickly so. แจ๋ว And it's Van มีเวลา Nistelrooy. แบบว่างานเริ่มจะชุ Now ก it's Messi. Oh, Right. good read. แจ๋ว He can run onto that. สวัสดีครับไม่อ่านไม่เป็นไรขออภัยนะครับ Now it's ขอ Messi. พิสูจน์ And that ไป interception เลยว่าD1 ได้ไหม was most necessary. ถ้าไม่ได้ก็จบไปถ้าได้มาก็หวานอ่ะ Right card. And that's Chạy been ngô em hả? intercepted. Messi. Vinicius Junior. แก้ตัวมาไปดี Beckham. จ่ายโง่รอบ2ว่าแล้วสวัสดีครับสวัสดีทานด้วย Passes coming off in quick succession here. เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอ่านแป๊บ Bruno Fernandes. เรียบร้อย1-1ก่อนไป Vinicius Junior. Couldn't quite ไม่ต้องทรง squeeze เยอะ that one ทรง through. เนี้ยเหม่อแน่ให้ thank you ขอบคุณไลค์ด้วยครับ Vinicius Junior. โดนมา Vinicius ต้องโดน1 Junior. อ่ะขอบคุณติดตามนะครับ And the keeper has Bahane. reacted วัน superbly นี้ there. Well, what can I say? ตู้วินนี้ Truly หมด wonderful ใช่ไหม goalkeeping. ฮะคืออะไรวะขอบคุณอะไรครับมา Well, ดี look, 1 they แค่ know เอื้อม they've got a height advantage, and it's time for them to use it. Throws in his head. โอ้ยอย่าแลกเพื่อน It's a pretty loose pass. Pedri. อื้อหือ Spain can counter promptly Oh. here. ถ้าเล่นด้วยต้องจองคิวครับผมอันนี้ผมเล่นแรงค์อยู่นะหรือแม้กดซัพพอร์ตครับรอเล่นได้เลยซัพพอร์ต Well โอ้โห seen. เล่น Saw โง่ that coming. จัดวันนี้นี่นำเขาได้ยังไงวะเนี่ย And that interception Nôn was gì mày hứa? most necessary. It would have been. It's bounced โด out. นไปเหอะเล่นเงี้ย Oh, taken with style. Well, that's something Nôn that'll mày make lên. the manager proud Cho lính because đôn they hiền là dug khắp in vùng deep lính Nam then Bộ. and they've got their leveler. พอแล้ว A momentary Oh, lapse ơi. exploited with glee. ดูทรงแล้วตอนมันได้แค่D2 จริง That ว่ะ has certainly made things interesting. Yeah, it's a very good contest with two very good sides, and with such great Căng individual nặng talent on show, it could go either way. หมด And we've reached half-time. A Tuổi pretty Vinh. decent watch this. Mi And Phệt, each side Mi has khắpผม contributed ชื่อมัน in equal เหมือนกัน part. เลย A couple of ผมให้ very อ good ยาก goals เฟ for ส the crowd to มี enjoy. ระบบ And กิ a ว game which อ๋อ is กิว right อ่ะ on the edge. At half-time, it's 1-each. The midway Vậy point là- of the game. Well, for us neutrals, this is Căng căng fantastic. If you're a fan from either ขอบ side, คุณ it's ไลค์ด้วยครับ unpleasant. And as ส for วั the สดีครับสวัสดี managers, น็อตด้วย check your heart rate. Spain head into the dressing room after a half in which we've seen 2 goals, 1 ล่วง each. มาเกี้ยว And the game right on มา edge. ขอสักนิดเถอะวะ Number 6, De Bruyne. เดี๋ยวร้อยเนี่ย To replace So him, it's back to business. number 11. ไม่นะ Neymar. ไม่นะ That is a great pick out. But it is clear to see that he is not Mình at lệch all chặt happy liều with nè. that. The movement was good, Mày but toàn the lên pass học qua mà lacked mới lẹt được à? authority, a cause of mild frustration. โหจ่ายโง่เหมือนเดิม Oh, good read. And that's been intercepted. เอาความมั่นใจมาจากไหนวะ Alexander-Arnold จ่ายอย่างเงี้ย Rodri. เนี่ยเดี๋ยวสร้างนี้เอาไว้เล่นกันเอาไว้เล่นกันดีกว่า And it's Messi. กดซับมาสร้างกลุ่มเล่นเอาจริงนะกลุ่มนี้เอาจริงนะ Van Dijk Oh, calmly lẹt kìa. anticipates. เล่นไม่หนุกเลยไป Sends it forward. แต่ขอเอาตัวรอด 2-1 ก่อนได้ไหมวะ Back into the middle. ขอตัวรอด Good ก่อนได้ไหม read. Needed to be. โอ้ย Now it's Beckham. Climbs Oh, up was big. it?
And the follow-up. โอ้โหตบซุนสวัสดี Big ครับเลย relief. จานาม Just ด้วย needed better contact. Yeah, he'll be a little vexed with himself, having done well to get there first. ขอบคุณติดตามครับคนมันจะไม่ชนะน่ะโอเค Well seen. Saw that coming. Bellingham. ไป Oh, perfectly measured that. A slightly better ball would have led to a very different outcome there. That was just poor decision นิว making อยู่ป้านิว and a มัน weak แหลกว่ะ execution. นิวมาดิซัพพอร์ตของพี่นิวอยู่ Neymar. ปะ Bout of passing here, 2-1 really ไป easy on the eye. And the โอ้ shot! โหเขายิงไม่คมแล้วเราจ่ายให้เขาแก้ตัวด้วยนะ And the finish! เล่นด้วยกดซัพพอร์ตเลยคุณวัฒนาน้องชายสุดที่รักของพี่ Well, he did get himself into a good position. Yeah, Something for him to cling to. จัดไปครับคุณนุ๊กขอให้ชมหวังเหมือก็ได้มาเหมือก็ได้มาโอ้โหแหลกจับ Oh, good read. แหลกบวกโง่ Now it's ตอนนี้ Vinicius Junior. Had a shot. โอ้โหเชฟมันก็ไม่ได้แรงมากนะมันก็ไม่ได้ Well, แรง they มากนะ deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit Bye, that would be most welcome now. โอ้โหทรมานเหลือเกิน Well timed, excellent interception. พี่ไว้ That's ruffled a few feathers, but ไป well ขอบ dealt คุณ with. ไลท์ด้วยครับ Hakimi cuts it out. เอาหน่อย And เพื่อน that interception was most necessary. Oh, good โอ read. เค Van Nistelrooy. Can he get โอเค away here? Now it's Ribery. โอเคเพื่อนอื้อหือ Long ball looking to counter. You Come wonder here, Andy, come here, if Andy. that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, Good for a night, late steal here. Beckham. แล้วโอ้โห that's been intercepted. There will be 1 minute. Cleared without หมดได้ไหม hesitation. Vinicius Junior. หมดได้ไหม They'll want to make the most of Okay. this turnover. And Aan you, that's mate. it. A game chock full คืน of นี้หนึ่ง moments เล่นไม่ไหว and ว่ะ talking points. It เล่นไม่ไหว could กับ have gone CAT either way. ด้วยว่าจะเล่น Chose in the end เล่น to นอกรอบ share ลื่น its กว่านี้เยอะ spoils. ไปเล่นนอก It รอบดี ends กว่า in a highly เล่น entertaining ในทีม draw. ไม่ลื่น And เลย this อะ game หงุด was หงิดเลยอะ an extremely ทำไมเล่น clean นอกรอบมัน one. ลื่นจั Not ด a single card has been เล่น shown. ในทีมนั้น Your reflections อย่าง then, แหลก Jim. อะ Spain can always take They more có dân gì positives mấy from thằng a cà phê? result like this. Yes, there is some tidying up to จี do, ยังไม่รู้ใคร but some ไอ้ real promise too. นิวอยู่ไหมนิวน่าจะหายแล้ววะD1เดี๋ยวเจอกันสบายแล้วดูทรงอย่างนี้ไอ้เกี้ยวมาเกี้ยวหรือว่าหน้าเบื่อมาเข้ามาเลยเดี๋ยวสร้างให้กดที่ข้างๆไอเนี่ยคอมเมนต์ที่เป็นรูปโล่ครับ เติมทองไว้นานนะครับเติมนอกแล้วก็ได้ริเบอรี่มันแล้ว900 2 ครั้งพี่เล่นแผนอะไรแผนนี้หายไปแล้วครับมาใครอยากเล่นกดซับพอร์เตอร์หรือว่าโดเนทจองห้องกันได้นะครับสนับสนุนผมขอบคุณมากที่สนับสนุนกันมาเอ้ยผิดเล่นไม่ไหววันโน่เล่นไม่ไหววะแหลกเกินไม่เหมือนกันเล่นเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้อย่างลื่นเล่นยาวๆเลยเล่นไม่ลื่นอ่ะเซฟกับปัปเป้โชว์ไทม์ผมชอบปัปเป้ครับครบไม่รู้อ่ะผมปัปเป้ดีกว่าเกี้ยวมาโน่มาใครก่อนเข้ามาเลยซัพพอร์ตสุดที่รักผมฟูลแมนยูอ่ะสวยจัดไปแผนนี้หายไปแล้วนะครับกดซัพพอร์ตได้เฉลี่ยวันละบาทเองมั้ยในยูอ่ะคุณไอ้ยางก่อนคุณไอ้ยางก่อนเปิดให้ซับก่อนยุงแบบเยอะจัดอ่ะสวัสดีครับพลาดไป1แล้วผมต้องชนะอีก7แมตช์7 จาก 9ก็ถามมาได้อยู่ก็ได้เสียวอยู่ขอบคุณติดตามครับคุณนักครินทร์ขอบคุณไลค์ด้วยมาลิงก์โดน่าโปรเลยครับน้องชายโดเนทขึ้นจอขอรองโหด
ขอรองโหดๆเลยรองเลยหรือมาบังเกี้ยวเวลาไปนั่งกันดิฟับมาพี่มี KDB กับ CR7 ทำไมอ่ะมีอยู่แต่ไม่ได้ตัวจริงนะเล่นได้แต่รอนานเลยครับเล่นกับซับก่อนมาเอ้ยมาไวว่ะน้องโน่ว่างมอสมาดิแรงแบบแหลกอะน่วงอะมามอสต่อไปเลยเอาเรโน่มันออกทำใหม่วะน่ะโอ้โหเดี๋ยวใครก็ได้มากล้องมาดินี่อยู่สัก2 ทุ่มครึ่งไม่รู้จะถึงไหมดูก่อนมาชายเกี้ยวเฮ้ยยังไม่ปรับฟิตลืมโอเคโบอันนี้แบบเดี๋ยวสร้างกลุ่มเลยเกี้ยวเดี๋ยวเราสร้างกลุ่มนอกเอาไว้ซ้อมจะเล่นแรงว่ะซ้อมมาเล่นแรงเราต้องตึงซีซั่นหน้าเหลือไม่กี่วันแล้วเอาของจริงเข้าไปสวัสดีครับขอบคุณไลค์ด้วยมาเกมนี้รับเรียกความมั่นใจเกมนี้แหละจัดเลยสร้างไปเกียวสร้างให้พี่หน่อยดิ เกียวสร้างให้พี่หน่อยพี่สร้างไม่ค่อยเป็นว่ะพี่จะกลับมาติดเกมละพี่จะกลับมาติดเกมแล้วซีซั่นหน้าเฮ้ยเอาว่ะเคียซ่าลงสนามเฉยกลับมาติดเกมซีซั่นหน้าต้องD1ให้ไวที่สุดสร้างว่าอะไรสร้างกลุ่มเหรอชื่อกลุ่มว่าซัพพอร์เตอร์จริงจังจริงและจริงจังเลยบอกว่าซัพพอร์เตอร์จริงจังมากไม่จริงจังเลยจริงจังจริงๆมีครับจานบดินนท์ด้วยอนาวินเฮ้ยคุณน็อตอนาวินมาเดี๋ยวไม่อยู่มันไปสร้างห้องมันไปสร้างแชทเฉยสวัสดีครับมาก็ได้จบเกมนี้เดี๋ยวไปสร้างเลยสร้างให้พี่หน่อยไปจบเกมนี้เดี๋ยวสร้างเลยพี่ได้ดึงคนเข้าไปสวยคุณไรครับผมAlexander-Arnold calmly anticipates. ซ้อมไว้ Beckham. เดี๋ยวอีกที Can he latch on to this? 1-0 โอ้โห Played out to the right. เน้นทุกเกมครับพยายามเล่น Looking to orchestrate a counter. He's found a way through. And it's Messi. สวยเดี๋ยวนี่วิชาดักบอลนี่ Chance to break. หลุดแล้วครับ Always onto this. Neymar. นี่ Time, excellent interception. Rijkaard. โอ้โหเข้าไวจัดดักคืนBellingham. He's a sharp little ball here. Beckham. That's good play. สวยต้องมาแล้วป่ะโอ้โหมงไม่ได้ไงวะ It's a goal kick. โอ้โหทำมาอย่างดีโอ้โหลูกโมงต้องเปลี่ยนอีกใช่ไหมตอนนี้ตลอดต้องไปนั่งใช่ไหมโอกาสให้อีกรอบนึง
Excellent challenge ให้ there, รอบหนึ่งเพื่อน uncompromising. สวยเขาอะสวย Nuno Mendes. ได้อยู่ครับได้อยู่ He's got plenty of space out wide here. กูตัว99หรือ98ผมชอบเดแกครับกูตัวไม่ค่อยถูกโฉลกผมเล่นกูตัวไม่ค่อยเหนียวคือไม่เหนียวเลยแหละเล่นกูตัวทีไรโดนยิงยับเลยไม่ใช้แล้วแต่แล้วแต่เรานะถ้าถามอ่ะผมชอบเดแกมากกว่าเดแกร่างท็อปนะ98เขียวใช่ไหมตัวนั้นอ่ะตัวท็อปIt's a pretty loose pass. สวย Bellingham. ช่องนั้น Pass is just off target. ไม่ใช่ช่องนั้นโอเค Bellingham สวย fiddles it through. ต้องโอ้โหไม่ทันว่ะ And that's gone behind ส for วัสดี a ไม่ goal บอก kick. ด้วยสวัสดีครับผมเอากูตัวสำรองดีไหมได้อยู่นะสำรองไว้ดีกว่าฟอร์มมันไม่ได้แบบคงที่ Bruno Fernandes. ความฟิตอะ Ribery. สองเจอกันครับใคร wide and in space. Referee's had a good look and given a corner. ขอบคุณไรครับผมอะไร And we เนี่ย have our very first corner. ต้องเรียบร้อย Ruben Dias gets it ออก away. มาก่อน Fires it in low. โลบท่าน Moreirense Olé, can olé. counter promptly here. There will be one This is the minute time you Enough. need that pace. สวยเครื่องหมายการค้าขอบคุณครับ And we hit half time. จบไป Well, เพื่ perhaps อน not full of thrills and spills, but a Chụp game which has been bài. of a very high level, Ngam. certainly defensively, as both Mất teams đã walk rồi off lưới. unscathed. A tight นี่ affair, ซ้อมจริงก็คือนี้กดแรง 0-0 ต่อ at the break. คืนนี้กดแรงต่อ Reflections on the first เดี๋ยว half. เอาดีหนึ่ง I ไป think โช it's ว์ been a ขอบ very คุณไรด้วย impressive ครับ defensive effort. I'll They've team, never I'll been team. broken down and contained the opposition attack extremely well. An Let's go, engrossing let's go. half, but we're still where we started, 0-0. เนว substitution for Spain. Number 19. Van เปลี่ย Nistelrooy. นสำรอง And ครับ that's the start of another 45 minutes. Number 17. Spain Tên Nhật playing cũng well sẽ mà with mấy. lots of opportunities and plenty positives to take Nhật from the cũng first sẽ mà half. mấy. Despite Thảm this scoreline, converting chances Lẹt would thắng make hoành a mà nè. world of difference for them. สวย good ครับ read. จูด They're back in possession Abdul. and ready to go again. Bruno Fernandes. นี่ไง Spain เอา come แล้วครั out บ this ลุดกุลิต half แทงนี้ somewhat แล้วโอ้ altered. Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter. บูน He's got the shot away. Missed by a Quay cha. fraction. ต่อไปจานมอสก่อนจานมอสแล้วก็ค่อยน่าเบื่อ Rafael Leao. มาสวย Good running, strong and purposeful. And that's been intercepted. สวัสดีครับสวัสดีอิบรอฮิมด้วยสวัสดีครับ Vinicius Junior. โอ้ยหลอกสวย He's ว่ะ left his man. Aims beyond the defence. He's shifting through the gears here. Gets to show off his quick โดน feet. เหนียวกว่า Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. อาร์ตเอาเรื่องว่ะรอดดาก The ด้วย most accurate pass. ชิงสวยๆงามๆ Gets ส่งไหม away from his opponents. Delivery from Mbappe. นิ่งอยู่ Bruno Fernandes. And this could be a Spanish โอ้โห counter-attack. ลาเฟลเลียววิ่งมาดียังวะ Oh dear, less said about that pass the better. That's a fabulous ball. And the flag has stayed down. โดน No foul, wrong says the with that. referee. Maldini did well to emerge with the ball. That's a Right, contest to right. keep an eye on. That appeared to be an inevitable outcome. Too much traffic. แล้วก็ Can he Ma. put it away? เอาเว้ยสวัสดีโตด้วย Finally, the deadlock is broken. 60 ปีอ่ะโอ้โหแก่แล้ว มาแล้วครับจูดโอเค And that was as Brilliant. close to certain as can be. Well, the finish looked Mấy a foul, mấy guarantee foul. once he was found all Lên tò, alone, lên and tò. it's criminal defending. รองดีเดี๋ยวเอ้ย
มันร้องดีต้องเข้าใจนะโหลิเบอรี่แหวกสวยว่ะไม่โดนตัดได้ไงวะลูกแหวกมาเมื่อกี้ไม่โดนแย่ได้ไงวะมาต้องดูเยอะจูหาพื้นที่ดีด้วยกดไลค์ให้2 ครั้งน่ารักจริงๆน่ารักจริง Spain take the lead. I think the danger for them now is fatigue. I think when the body tires, the mind soon follows. So concentration is key from here. ๆเลวานล่างท็อปเหรอไม่รู้ว่าไม่ได้ดูเลวานเลยว่ะ Ribery แต่ acted ตัว in ทาง a สวย wide แค่นั้น position. Oh, nice touch. โอ้โห Solid defending. ไม่โดนมา Refused to be outmuscled. ดีครับคุณยอดชายวันนี้ครับ There's a real appetite from them to finally put this game to แต่ bed. ชอบไอ้เลวานตัว Will they? ทามนะสวยดีท่ากำมือ Now this could be a chance. จะไขว้ Spain probably Nah, could have lawan killed Liberia. things off, but they should be okay here. โอ้โหแล้วก็1-1ไปแบบ It could be Ui. in here. Real Năn nè. chance. He's แต่หน้าขอต่อจ scored. องคิวเลยครับผม They have ลิง stolen โด level at the หน้าโปรเลย last. ครับมาเดี๋ยวต่อจานมอสเลยเหมอไปอีกอะเหมอ2 เกมติดไป That's no fluke. It's Oh. what he was there for. Oh, Không look, kiếm there's kịp only vậy one hả? player who merits all the praise for that. Đủ Not lắm. only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely top จอด notch. จอมจะรออะไรอะ minutes is จอดจอมจะเหลืออะไรล่ะครับเนี่ย So all square with almost no เฮ้ยจาน time remaining. โอ้โห Credit where it's due. This is great attitude. Now the only question is Ôi. whether there's enough Con in the thằng Than tank khó anh to em grab kia. another. เฮ้ยแล้วโดน And he's 2-1 picked ประ out เด็น the run. คือโดน He might be 2-1 in เสียบ here. Shapes to shoot. โอเค Messi. โอ้โหเสียบไม่โดนด้วย And he's there to clear it. โอ้โห So nearly the Yeah, total but no turnaround. way. They simply ran out ใช้ of โค้ด time. ใช้ It โค้ด has เจ็ด ended ครบ all ครับ square. GG ครับผม A very good game of โอ้ football. โห No winner. ผมต่อกด But ซับเลยครับ both กด sets ซั of บเลย fans ถ้า have ต่อ got ก their ดซับเล money's ยครับ worth. กดซับเลยครับ วันนี้เล่นกับผมผ่อนให้หน่อยนะพี่ตาเอ้ยเองเย็บมาใช่ไหมไปเดี๋ยว GG มอสมาขอบคุณติดตามด้วยอีกอ่านว่าอีกป่ะเสมออีกแล้วไอ้เกียร์อยู่D3เอาวะเฮ้ยขึ้นมาสู่อากาศD2ได้แล้วD2มันจะไปยากอะไรวะชื่อกลุ่มเอาเป็นซัพพอร์ตจริงจังเกมมิ่งเลยจริงจังจริงจริงจริงจังเลยGGครับผมขอบคุณไลค์ด้วยเด้อโอ้โหไลค์เยอะแท้วันนี้ก็เสียหลายคนคือก็จริงนะโตก็จริงนะไม่ยอมเคลียร์นะไม่ปุ่มเคลียร์มันก็มีนะแต่ปุ่มส่งมันง่ายกว่าเหมือนกันโตคือไม่ว่าบอลมันจะขุกขิกอยู่ตรงไหนอะส่งไว้ก่อน ส่งไว้ก่อนจริงไหมล่ะไม่มีในหัวแบบเคลียร์เนี่ยไม่มีหรอกขอบคุณไอ้เตี้ยหมาเป่าด้วยนะครับกดติดตามกดส่งไว้ก่อนแค่นั้นเนี่ยคิดแล้วไม่ออกกดส่งไว้ไม่มีอะไรเยอะเลยสวัสดีคุณสุรชาติครับสวัสดีบุคคลชำรุดผมมาแล้วพี่โอเคครับมาแล้วเหรอเอ้ยมา driving shot ตาหน้าเล่นด้วยตัวนี้เล่นกับซับอยู่ครับกดซับหรือว่าโดเนทรัดห้องจองห้องมาได้ครับผมลิงก์โดอยู่หน้าโปรครับพี่มาแซ่ไหนเนี่ยสวัสดีครับเอ้ยมอสหลุดปะเนี่ยนานจัดหลุดหรือเปล่าเนี่ยปกติน่าจะติดแล้วนะเข้าใหม่ให้เลยมาครับวันนี้มาไวอยู่นะขึ้นทีมไวอยู่วันเนี้ยสวัสดีครับ
เล่นครับเดี๋ยวเคลียร์ซับก่อนคุณพลกิจจัดไปมอสมาวันนี้เมสซี่ยิง2 เม็ดอ่ะดีครับสวัสดีลักกี้ใจสั่งมาสวัสดีครับมาดิเว้ยพี่ชอบปืนใหญ่ใช่จริงๆโอ้ไม่ได้หรอกมั่งโตคนมันในนี่เยอะคนมันไอดีไก่เยอะเข้าไปปั๊มรัวๆมันอาจจะคิดในส่วนนั้นก็ได้นะแต่จริงๆเพิ่มล็อกหน่อยดีวะช่วงนี้ล็อกขาดแคลนมาขาดแคลนล็อกยังเลยอยากโดนจานป๊อปตบโอ้โหจานป๊อปจานป๊อปทีมเนี่ยคืนนี้ยังไม่ลงครับผมใจเดียวกันครับโอ้โหจัดไปใจเดียวกันเฉยคิวโดว่างอยู่ครับคิวโดว่างอยู่ครับคิวโดว่างอยู่สัก2 วันครั้งเหรอ2 วันครั้งก็โอ้อยู่2 วันครั้งตีเฉลี่ยนะแต่มันเข้าครั้งนึงมันออกนับ2เลยไงตบจานป๊อปไปแล้วไหนมาจองมาตบผมนี้จะสักเท่าไหร่กันเชียวระดับตบจานป๊อปอะมาไม่ต้องพูดเยอะเจอมอสไปก่อนแล้วกันเอาดีจัดไปขอบคุณไลค์ครับผมไลค์เยอะแปลกวันนี้เล่นด้วยรอก่อนคุณหมากรอรอบคุณดูก่อนเล่นกับซับแป๊บครับผมสวัสดีฮะสวัสดีตั้งชื่อลืมด้วยสวัสดีครับชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็มอีกแล้วครับอาราบา99ด้วยครับหายากจัดตัวนี้หายากจัดโอ้โหอาราบาตัวนี้หายยากมากเลยนะอาราบา99ตัวนี้น่าจะมีตัวเดียวมั้งน่าจะเป็นอาราบาตัวเดียวที่ตั้ง99บอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะอาราบามาน้อยตอบไม่ได้คุณวัฒนาแต่มาเป็นซับผมได้เฉลี่ยวันละ3เอง Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the shot a goal! It's there! โอ้โหหลุดมาอย่างนี้ก็ไม่เหลืออะไรครับ It's almost as if the defense saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes. ปั๊มใจผมยังไม่รู้เลยใจมันทำอะไรตอนนี้จานป๊อปเมื่อวานโดนไป100โอ้โห No other outcome there. That was bang in the corner. โดน100นะป๊อปโดนอะไรมาเนี่ยก็1-0นะครับอ๋อ100 บาทหนึ่งว่าโดนเมื่อวานโดนไป100คิดว่ายิงจัดป๊อป100จริงเหรอวะเล่นกี่นาทีวะมาครับนี่คือสกอร์จริงนะครับไม่ได้โกหกเลยนะผมนำแล้ว1-0จริงชุดยูเครนเหรอชุดทีมชาติยูเครนเหรอเนี่ยfacing up to his adversary, this is a formidable matchup. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. แล้วก็หลุดดีครับไม่จ่ายอยู่เยี่ยวเนี่ยคุณน้องใจที่หวังไว้กับลูกจ่ายที่ออกไปนี่มันคนละเรื่องเลยแล้วก็ปั่นแบบโอ้มันน่าจะBut nearly is nothing. มันน่าจะเข้า Well, he doesn't need a second invitation, even from that range. ดี2ครับคุณแดน1-0เนาะไป Bruno Fernandes วิ่งตัดสวยแล้วก็นับ2ให้เลยครับจบริเบรี
spell. They ครับ are ผม flying. ขอบคุณไลค์ด้วยนะจ๊ะ The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish. เว้ยวันนี้อยาก I'm ได้ not ซัพพอ making ร์ตเตอ any ร์สักคนห apologies, นึ่งหวัง but I ว่าประ was ดับ willing กลุ่ม him to supply อยา the กได้ finish, ซัพพอร์ต and สวัสดี he ครับ came พี่ up สวัสดี trumps. น้องบาสด้วยอยากได้ซัพพอร์ตสักคนเว้ย Spain grab a couple of goals without reply. It's 2-0. Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's Don't gone want to it. 2, mindsets are affected a lot more. Winning belief Team one lạc way thì mình and đã that mù mù losing ấy, feeling thì- the other. อุ้ย Now that's well seen too. จุดอ่า Ribery. แจ๋ว Nicely intercepted. And it's Van อ่ะ Nistelrooy. เรียบร้อย Oh, super fine. เรียบร้อย 3-0 นี่เบลลี่รอแฮตทริกลุ้นเลย They are ความ rampant. สามารถผมแค่ดีสี่ไม่หรอก Hot knife through butter. Mày They chưa have đó. done it again. แพ้ชนะกันได้อยู่แล้ว That looks like a preconceived Nếu mà plan. tao đi này Win the thì- ball and then unleash. เอาดิมาเอาให้ยับเอาให้ยับ 3-0 and things are starting to look awfully cozy. Well, it's been Cột an đất, cột absolutely limit. fabulous spell for them, and they're starting mấy to anh look ngu hùa, mấy unstoppable. There could be more on the way. มาดิเฮ้ยโอ้โหนักบาสเลย Bellingham. ไปดิครับ Van Nistelrooy. ไปอีกแล้วครับลิเบรี่ Ribery. ลิเบรี่ He's ไปอี found ก the way แล้วครับผ through. มลิเบรี่ Oh, he's got a sign of goal. Oh, shooting ลิเบรี่แฮตทริก Really well ขอบคุณ taken มากคุณเกีย goal. วโอ้โห There is a man right at the Đưa, top mấy of đứa his à? game, and he just knows it. ลิเบรี่อย่างตึงโอ้ Swift, yeah, incisive, yeah, deadly, yeah. all done in a matter of seconds. Well, talking about Liverpool being could hit on die the more, break, yeah, the ball could was die in their more. net before they could even Honestly. organise their defence. It was fast and furious, and all but Mà. unstoppable. มาเด้จะต้องปามาโม Clinical, ง just clinical. What a game this is turning out to be for him. This is frightening football. He has Chạy quá increased chạy, defensive quá fear on the chạy. way to that hat-trick. จ่ายว่าจ่ายโอ้โหเรียบร้อยใช้โรเบโต้ซ้าย Real สวย chance. สวัสดีครับสวัสดีคุณวันชั Keeper ย always had the นาม measure ส of กุล that. ยาวมาก Well, เลย he ครับ did get himself Bỏ into phải a đó, good không position. phải án đâu. Something for him to cling to. มา And we have our very first corner. Chance for the Okay. header. เออค่อยๆออกครับ And now they can spring out of defence. หลบแทงสวย Van เฮ้ย Nistelrooy. โอ้โหโดนแท็ก Ruben Dias. And it's Beckham. ไปกด Nesta gets over and intercepts. Bellingham. ไปโอ้โหหลังสาม Bellingham. หลังสามอย่างนี้ Van Nistelrooy. Can he อื้อหือยิง finish? น้อยไม่เข้า They've got to be quick to recover this. คิดว่าหายไปแล้ว Maldini promptly Ủa, onto đây, đây, that. đây, đây. And that is that. โอ้โหจบ And ดี the ครับสวั first สดี half ไข่ is ด้วย done. สวัสดีครับ It has been a half throughout Mà. which they have carved through the ถึงแรก opposition ถือว่า almost โอกา at สไม่ will. เปลืองเลย Ripping things up big time here. โอกาสนี่คว้าได้หมด Yeah, I think the first half performance that showed attack สวัสดี being ครั the บขอบ best คุณไล form ค์ด้ว of ยนะ thank defence. you ครับขอบ If คุ they're ณ in แช the ร์ด้วย face โต of the opposition that much, แชร์เยอะ then พอขอบคุณ there's มา little ก they can do in return. And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far. Spain have Tạm hạ been luôn nothing ha. short of awesome in the first 45 minutes. qua. A truly memorable Chào performance on all counts. ต้อง And เป็น it ฝั่ง has to เรา be said, this match is well and truly already won. นี่ If ถ้าใน you're just แรง back แบบ from your break, you've เน็ต missed แบบ very little of the ลื่นๆแบบนี้ resumption ทุ of ก the เกม second นะ half. โคตรมันอะ Played จะ out to แพ้ the แต่ก็ left ลื่ flank. นๆสนุก Cruyff. ร้อยอยู่โอเคโอ้จ่ายโง่รู้เลยจ่ายออกไปอย่างนั้นนะครับ And it's พี่พรุ่ง Beckham. นี้แพ็คไหนมา Well พรุ่งนี้ seen. วันอะไร Saw อะ that coming. It's loose Oh. now and they want to get it back. เออ Beckham. Back. And the counter is ที on. มชาติครับ Good spot. He's seen the run. ล้ำปะถ้าถึง Whatever happens, Mê thử mưa that's cái the đi. kind of movement which แต่ raises ทีม hope. ชาติครับพลีกับตัววีค That's ruffled a few feathers, but well dealt with. อื้อหืออื้อหือได้เข้ายังไงอะ This match
with 71,550. เข้ายังไง Passing is crisp and เดี๋ยวส่ง sharp. ลิงก์ให้พี่หน่อยดิ Maldini ลิงก์ gets กลุ่ม across to intercept that. เดี๋ยวจริงแล้วกลุ่มนี้เอาจริงแล้วอยู่ยาวๆกลุ่ม Alexander นี้ Arnold. อย่างน้อยต้องอยู่อีกปีนึงอะกลุ่มนี้ Van Nistelrooy. สวย Beckham. ลูกห้ามา That's played into the area. Oh, that was you one don't- big no-no when you've got a queue have- formed in the box. ล็อบเบนโอ้โหถ้ามาจัดอยู่แล้วโต Rodri. ตัวจริงยาวๆซ้ายลิเบอรี่ขวาล็อบเบน Gently done. ถ้าล็อบเบนมาต้องรออัปเดตใหญ่อะ Positioning was spot on. ต้องรอมันแจ้งข่าวอัปเดตใหญ่อะว่าได้เพิ่มลิขสิทธิ์ใครมา Can ว่า he latch on to this? Oh, they could break here. เฮ้ย And โดน that's aimed into the ไม่ middle. โดน Crossed in again. ไปก่อนโอ้ยทำไม The most ครึ่งหลัง accurate มันดู pass. ดรอปๆจังวะนักเตะเรา Looking to break out here. เอาหน่อยดิเพื่อนลิเบอรี่ลิงก์ไม่ส่งในแชทอะเดี๋ยว Bit of น่า a เบื่อเข้า communication แช breakdown ท there, it เข้าลิง seems. ก์นั่นเลยเดี๋ยวค่อยหาวอร์มถ้ามีเวลาตอนค่ Oh, it's a promising build-up. Well, There's that's lot. plenty of really nice passing. ำสร้างจริงแล้วมี10กว่าคนแล้วเนี่ย And here's เดี๋ยว Eto'o. ฟับ And it's Van Nistelrooy. Bellingham. He might be in here. แล้วก็จูด Oh, he had to make that, and he did make it. ไม่ได้ยังไงวะลุงกดเอาไว้อยู่ Rodri ไว้อยู่ Now that looks a decent ball. It's a pretty Right. loose pass. เหงากลุ่มซับพอร์ต And ไง there goes the final whistle. จะสร้างกลุ่มซับพอร์ตแล้ว Irresistible ผม here. เข้ากลุ่มแล้ว Dominance, เอ้ย utterly เข้ามา ruthless. ไม่ได้ดิไม่ใช่ซับ Only ever เอ้ย one โตกด result. ซับอยู่แล้ว A โตกด comfortable ซับ win. โชว์ไปดิ Ribery happy to bask in the So, when you accolades got from all out, around. The stage Jimmy most Peck, the certainly Tom, his. How would you Peck, the summarise Tom, what you we've name seen none today of then, Jim? Spain certainly My ran a set perfect really. race from start to finish. Out of the blocks GG quickly, Janmot. they got themselves. ให้ตัวนักเตะเราวิ่งอย่างไรกดส่งแล้วกดปัดครับ เล่นไม่ดีวันนี้ GG มอสมาหน้าเบื่อเข้ามาเลยน้องหน้าเบื่อเข้ามาเลยน้อง ไม่ละหลัง3เล่นแหละมอสหลัง3พอมันหลุดแผงกลางไอ้แผงตรงนั้นมันก็เหลือหลังเยอะไงขอบคุณน้องเล็ก1ดอกกุหลาบเสียเล็กจะเรียกว่าเสียเล็กแล้วจัดไปเกี้ยว thank you แต่ใจที่ให้ไปมากมายเหลือเกิน thank you วันนี้ยังไรพ่ายนะแสดงว่าชุดนี้นี่ถือว่าเวิร์กอยู่เดี๋ยวลองเวล่าหน่อยแล้วกันเดี๋ยวลองส่งสำรองลงก่อนอ่ะเอโต้แล้วกันคุณปีโป้ยังแลนวัฒนาเวทอามินิตรอหน่อยไปก่อน3ทหารเสือเอาผิดให้จับยืนกลางลุกเลยอ่ะไป3ทหารเสือก็จัดไปเลยแต่ไม่ค่อยเล่นเข้าขาเลยนะเว้ย3ตัวนี้เล่นไม่เข้าขากันเลยลงพร้อมกันไม่ค่อยชนะหายากจัดอะเกมที่ลงมาแล้วโอ้โหเล่นดีเกินขอบคุณไลค์ด้วยครับเปสซูเปอร์01เปสซูเปอร์01ใช้โปรไฟล์ฟันเดอร์ฟาสด้วยสลีน้องทับด้วยกองหน้าช้าแต่เปิดไม่ค่อยแม่นว่ะถ้าเปิดแม่นนะโอเคอยู่แต่นี่เปิดไม่แม่นคุณตูมตาม999ขยันเข้ามาได้ทับได้รอก่อนทับหลังคนดูไปแล้วกันแต่ทับแย่งเข้าได้นะคนดูถือว่าได้ไปเลย
คุณไรครับมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตัวตึงตอเรสและอย่างชอบตัวตึงตอเรสมาเด้เฮ้ยทับไปเข้ากลุ่มซับพอร์ตด้วยนะพี่ว่าจะซีซั่นหน้าว่าจะซ้อมเล่นแรงแล้วปีหน้าจะเก็บแรงแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปวอร์มกันในกลุ่ม3-3ผมไม่ได้เล่นแล้วลงคลิปคืออะไรครับถ้าโดจองคิว50ครับถ้าจะลงคลิปในช่องผมมาเป็นซับพอร์ตผมชอบเล่นเพราะว่าผมมีกลุ่มด้วยเนี่ยใส่ทำกลุ่มก็เล่นไปเรื่อยเฮ้ยฟิลโฟเล่นหน้าต่ำเลยเหรอเกินไปไหมครับฟิลโฟหน้าต่ำเลยเหรอวะจะดูถูกเกินไปแล้วเอาฟิลโฟมาทำอย่างนั้นน่ะขอบคุณไลค์ด้วยครับใกล้ดีหนึ่งยังใกล้แล้วคุณโบ๊ทใกล้แล้วคืนนี้แหละเพราะว่าเมื่อกี้มันแหลกมากเลยครับสตรีมเล่นแล้วแหลกไม่เหมือนเล่นนอกรอบมันไม่แหลกว่ะผมก็ไม่รู้สาเหตุผมไปหาทองฟรีเข้าไม่ทันอ๋อวันนี้เขาจะตีมเหรอวันนี้ทองอีกทองฟรีอีกเหรอเนี่ยปกติวันศุกร์ป่ะ The atmosphere is amicable. The conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game. And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. ไม่เข้านะJust joining us, we are already on the way. โอ้สวัสดีจานเศรษฐวุฒิด้วยครับผมแผนนี้หายไปแล้วครับแผนนี้หายไปแล้ว Surely that deserved a better outcome. Yeah, that was really sharp. That kind of delivery can play havoc with defenses. วัดไปดิเกือบได้ด้วยอุ้ยกระตุกโอ้โหกระตุก Oh, easy pickings there. เฮ้ยค้างแล้วน่ะRibery. Robertson picks it up out wide. Ribery. And now they can clear their lines. เอาเว้ย They'll want to make the most of this turnover. ลิงโดหน้าโปรเลยครับผม Bruyne takes control of it and he's on the move. โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วครับ Space out wide here. Decent hit. ไม่โดนได้ยังไงลูกนี้ Pull it. เวลา Vieira. And here's Van ล้ำว่ะ Basten. Great ball and he's in here. ล้ำว่ะ Pullet is flagged offside. ประมาณ2-3น้องชายสวัสดีครับ Looking for options for movement. Oh, terrible ดักอย่าง pass. นี้ดักอย่างนี้ Kostic. สวย Good play on the left-hand side here. เขาติดได้เปิดทีไรใจหายทุกที Alexander-Arnold. ไป Good pressure. Young side, No shortage of young purpose side. here. And it's Hullet. ปีนี้พี่ว่าอาร์เซนอลรองแชมป์เหมือนเดิมไหมเหรอ And ก็ into ได้ลุ้น now, อยู่ good วะ counter-attack. ปีนี้มันเพิ่มไปนั้น Nice ตั้ง defending, physical and effective. 5 ทีมไม่ใช่เหรอยูฟ่า Vieira. แต่ดูทรงน่าจะได้ไปอายุ CL เลยเนี่ย Beckham. ย้อย Basten. คิดว่า No ใน messing แป๊บ about, นะ just เน้นยาว bludgeoned มาก away. João Cancelo. Interesting ball. Nesta Yeah. gets across to intercept that. De Bruyne. Played out to the left flank. Kostic. คอสติช In with a เกิ header. น And he looked มีเบล every ลี่ดีไหม bit the โคตรดี assured นะ keeper ถามผม there. ไม่ได้อวยด้วย Simply didn'tไม่ได้ do อวยด้วย anything wrong. ถ้า He อวย was ผมอวยมา thwarted หมดแล้ว by brilliance. เบลลี่ของ There's จริง a ของจริง sharp little ball here. He's left his man. Oh, he's got a side แล้ว of ก็เรียบ goal. ร้อยดีครับ There's เฮ้ the ยโอ้โห shot. ฟันไทย Oh, he's caught him there. It's a free kick.
And he's going to have his name taken. ทำไมทำอย่างนั้นน่ะสเตเกนล่างม่วงโอ้เอาเด็กงานเหมือนเดิมชอบเด็กงานแชมป์พรีเมียร์เกินไม่ใช่แล้วเบสขาปลอมเรียบร้อยกองกลางนิวคาสเซิลเอ้าสรุปคือชัวร์ใช่ไหมโดนแบนไหมเห็นข่าวล่าสุดคือยอมรับแล้วเนี่ยโดนปีนึงไหมข่าวล่าสุดเป็นยังไงตัวนั้นพี่กำลังมาเลยตัวนั้นพี่อ่ะจริง That is lovely. Oh, he's put a shade too much on that. สุดๆไว้ก่อนแบบนี้ยังไงลิเวอร์ก็ได้ไป UCL 2 ปีเลยเหรอ Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal. But it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break, it's 0-0. เห็นเพจนั้นบอกปีเดียว but we're still where we started. 2 ปีนี่ฟานบัตเทนเราโดนไปแล้วนะครับแสดงว่าเราต้องเอาลูกพี่เรากลับมาก่อนนะครับจับลูกกุลิตยืนนี่คาโดกาก้าดีกว่ามาดีครับจานสวัสดีน้องภูมินน้องภูมินไม่รู้ว่ากลับมารอบนี้จะมีโล่หรือเปล่าขอดีอัพปีเตอร์เช็คก็ได้เลยคุณอามได้แบบยังอยู่ไหมคุณอามอ๋อมันดูไม่ได้นี่หว่ามันต้องดูข้างนอกครับเดี๋ยวค่อยดูนะข่าวจริงอะไรวะใครเขาพูดกันเขาไม่พูดกันแล้ว And the action is back on the way. At least there's always a plus side to a scoreless half. Defenses are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here. โมเยอะต้องโดนยิงครับ2 ปีเรียนจบพอดี Spain do look as though they've made a half-time change here. Well, we're certainly going to see a change in personnel. We'll see if the system changes with it. And he's picked out the run. He's found a way through. Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past. Well seen, saw that coming. And it's Cancelo. João Cancelo. Nice interception, well timed. Alexander-Arnold. Beckham. And still, we await the first breakthrough. ติดว่ะ Cross deflected behind for a corner. ได้นิวคาสเซิล Well, height could make all the difference on these set pieces. คิดว่าหายแล้วโอเค Just the wrong outcome. คิดว่าในปีกบูทที่มาภาคนี้ทั้งหมดใครแจ่มสุดก็ริเบรี่แหละครับถ้าถามผมตอนนี้นะเพราะว่าผมก็มีริเบรี่เล่นอยู่จริงก็มีเอโต้แต่ไม่ค่อยว้าวกับเอโต้เท่าไหร่อย่าจับบอลนะ Now that is commitment to the cause. เดอร์บอยกลับมาครั้งนี้พวกเจ็บนานๆนะแต่โหดเหมือนเดิมมันคอสนิมแป๊บเดียวเนี่ยมันนักเตะระดับไหนแล้วแต่ใช้ไม่ได้กับฮาซานะฮาซานี่คือแบบหายเลยหายเลย That is a little undercooked. The ball is loose and the chase is on. ใจเย็น Robertson. ใจเย็นครับแล้วพี่ยังเชียร์ลิเวอร์ไหมรออะไรเชียร์สุดใจเดี๋ยวลิเวอร์ดูจากโปดิเสื้อแดงขนาดนั้นก็ต้องลิเวอร์แล้วล่ะนิ่งโอ้โหยังเฮ้ยขาเซก็พี่กันนะ Spain showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now. ไปตัวใน Spain finding their passes. รอฟับ
แล้วก็ลูกมงของจานเปล่าไหม That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here. He's shifting through the gears here. Big chance. โอ้โหเข้ามือไปดีครับ Same again, same outcome. This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but they've got to make it count. Well, that's well seen too. ตัวหนึ่ง Vieira. ได้อยู่ได้อยู่ จบแล้ว And that will be the final act. จบแล้ว And stalemate. One, if not for fans, then perhaps for coaches. Satisfied by organisation and solidity. Little cutting edge at either end. And it finishes 0-0. So Jim, how do you reflect on what we've seen? Spain certainly had some good moments, Peter. There were plenty of encouraging spells that more should have been made of. ปี2 ครั้งได้ลุ้นเลยอ่ะ And all that remains for โอ้โหแล้วคือมันมาเป้ด้วยไงน่าเล่นนะไม่รู้ว่า101ไหมมาเป้ต้องรอลุ้นแต่น่าจะ100ถ้าพีก็99ไปไม่ถึง100นะเอ็มบัปเป้ไม่ใช่คุณลิกนี่ว่าเช็คใช่ไหมนี่เลยเช็ค99 140 11 99ครับผมประมาณนี้แล้วก็กองหน้าเนี่ยผมว่าเวลาต้องกลับไปทางเดิมแล้วว่ะชุดนี้ครับไม่แน่เป็นภาคใหม่ GG ครับผมมาเข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยสวัสดีซาสุเกะเข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยใครก็ได้เข้ามาเลยครับผมนี่เปิดห้องแล้วเปิดแบบไม่ต้องบอกล่วงหน้าเปิดนะครับผมเปิดแล้วครับแต่เปิดแล้วปรับ5พอวอร์มมาขายของหน่อยเฮ้ยมันเอาเกินว่ะไวเกินมาดิสวัสดีครับผมโอ้ไลค์จะ100แล้วขอบคุณมากครับวันนี้กูตัวเหนียวอยู่ก็ได้อยู่กูตัวมีซุปเปอร์ซับเหรอคือเปลี่ยนลงมาอะครึ่งหลังนี้เหรอคือมันจะเหนียวขึ้นว่างั้นเนี่ยจะตึงไปไหมอ่ะมาครับเป็นได้ก็มาดิไปสุ่มสกิลประตูใช่ไหมมันเลยออก Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. And the mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform. ได้อยู่ครับโอ้โห Already we're underway here. โคตรดีแล้วก็ยิงซ้าย There's the hit. And he's quick to get it clear again. ยัง They need to play this quicker in transitions like this. Oh, now here's an interesting matchup. And that's been intercepted. It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. That's positional gold, the utilisation of space. Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. And here's Torres. And he's cut it out. อยากเจอไหมไม่เจอเบสเลย Oh, we expected better and so did he. สวย
pass is just off target. Hernandez. Now it's Hullet. ใจเย็น Kaká. And here's ไป Ribery. แล้วครับ Robertson really added the width. And the มา finish. ปาดเบา Goal ๆไม่ต้อง Spain. เปิดเลยครับนับหนึ่ง That looks like a preconceived plan. Away. Win the ball and then unleash. มาดีสวัสดีครับสวัสดีพานุวัฒน์ด้วยออกเฉยไม่อยากได้ตัวที่อยากได้ไม่ออกเกมขอบคุณสมคิด Spain break the ผู้ติด deadlock. ตามครับ Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of Yeah. concentration from เฮ้ย here. มีสิอุดนี่ก็ Oh, he's found him in แข็ง space. เกิน Bellingham. เกินไปว่ะโอเค Well, he had a Nice, really good run nice at goal pin there, for but team the Dio. defence just People weren't nice going to pin let him pin past. ในคืออย่างวะไปก่อนโอ้ราย And การ that interception was most necessary. ขอบคุณครับเนต้าไปแล้วจ้าเร็วกว่าไหม It's a pretty loose pass. Well, he was clearly disappointed with that pass. That was just poor decision making and weak execution. นิ่มๆแล้วก็ชิงให้เขาอีกโอ้โหเฮ้ยเน There's ต้า the มัน whistle ดัก for half-time. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just ต้องดัก one ไม่ได้ goal, คือรอบเป้าแล้วว่ะ and that is the state of it at the break. นี่ 1-0. นี่คือ Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now, can they protect it? Spain head into the dressing room pleased with the thought that they have that Spain all-important nằm vô rồi lead. Analysis to come during the break. โอเค Already up and running for the second half. Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it. They could even try to spoil it from here, we'll see. โอเคเรียบร้อย Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Look, Bay the rồi, game is phá full dào. of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey. ไม่ล้ำนะไปได้ครับกาก้าไปได้ Good spot, he's seen the run. Kaká, สวย Hullet. Oh, he had to make that, and he did make it. De Bruyne. เดอร์บรอยนะ Now it's Vinicius Junior. ฟาวไป Ribery with the foul. หมานนี่เป็นสตรีมเดียวอ๋อขอบคุณมากครับนี่เป็นลิ้นชลาตัดหมดขอบคุณไลค์ครับโอ้โหสวยเปิดไม่ That's ดี what has ตอ to น be นี้ done นะ now. No question about it. They're coming again and again. ล่างแหละ You know, the interest value in this game might just take off from here. นี่เปิดดีมต้องอย่างนี้เฮ้ย It's a goal kick. นี่ไงคิวคนดูวัฒนาชอบเหมือนมาหาเพื่อนคุยบอกแล้วว้าวขอบคุณนะครับนี่ไงคิวคนดูเล่นอยู่ Vinicius Junior, and he's on his สวย way. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were จ่ายอย่างนี้ very annoyed. หลังไม่ต้อง Hernandez cuts it out. ฟับยาวๆ Fritz one in. ยาวๆแล้วก็โค้งๆถวายผ่านมาดิครับ It's in. เรียบร้อย And ต่อไม่ได้ครับผม somehow the results ต่อไม่ beyond ได้ต่อเป็น doubt. ซับต่อเป็นซับครับหรือไม่ก็100 ดวงเลยน้องชายมา And a trademark move ends with the inevitable เอโอ classy บอกสู้ finish. ครับเอโอบอก Spain are สู้ such an adept counter-attacking team. Ooh. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive. เฮ้ย Spain take a 2-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Well, I think it's just the reward for their application. They've played with great courage to try and kill this off, and for me, it looks like they've just about done it. He's got away. ไปต่อได้เฉย And again, they run up against stubborn defending. Kaka. โดนดักคืนว่ะต่อไปเล่นไม่ได้เองไม่ได้จอง De Bruyne. Could have been dangerous, but it came to nothing. ไป Torres gives his colleague a guilty look. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. มาจีจี And that ขอบคุ is ณไรนะครับ that. ถ้าจะเล่นเนี่ยรอบคนดูคุณโตโต้เพิ่งเล่นไปครับแต่เล่นกดซัพพอร์ตหรือว่าไม่ก็จองห้องโดเนทลิงก์หน้าโปรนะครับขึ้นจอ Pullet taking in the accolades, having สวัส been ดีน้อง named ตะวัน man of ด้วย the เหมือนเดิม match, อยาก and เจอกดซับ deservedly มาเอง so. พี่ก็บอกเองทุกวัน Any อยาก reflections เจ on อ what ตึ you've seen, ง Jim? ๆรอบคนดูก็ Spain เปิด were ไปเลย very มาไม่ทัน impressive นี้ here, Peter. The backbone of this team is so strong รอบ and คน it ดูก็ proved to เปิด be อยู่มาไม่ทันเนี่ยอยากตบจริงๆให้ตบทุกวันเลยนะมาแต่นี่มันมีคิวซับอีกเกินทำบุญด้วยอะไรแย่งเข้ามาเกินมาแก้มืออ่ะทับเด็กคนนี้อดขึ้นดีหนึ่งขาด1 แต้มเอ้ยขนาดนั้นเลยวะดินโน่เอ็งขนาดนั้นเลยวะ1 แต้มไม่ธรรมดาความสามารถล้นเหลือดีวิชั่น1มาเกมนี้เราจะผลิตสกอร์เหมือนเดิมไม่ผ่อนคันเร่งครับยังไม่แพ้ใครวันนี้มาดิยังไม่แพ้ใครชุดเดิมโอ้โหเพิ่มเติมคือวินีซิอุสก็ยังลงนะมีคังอินด้วยป่ะน่ะเมื่อกี้ใครวะตึงจัดมาดิให้2อ่ะกองหน้ามาเลยให้2อ่ะขอบคุณไลค์ครับ Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. จานเปล่าเฮ้ยไม่ฟาวเอา Scenes แล้ว here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands. The tone is set for the 90 minutes ahead. Well, if you did just miss it, we are up and running จาน already. นั่นแหละที่ต้องการ And that's clear cut. It's a free kick. Great hit! โอ้โห Oh, surely that deserved better. That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass. ต้องปั่นเข้าด้วยนะอย่างเวอร์ได้ Maldini wins the duel this time. And that's been intercepted. And it's Ribery. Neither of these two want to come off second ไม่เล่น best. เยอะไม่ได้เล่นยากเล่น Now เย it's อะ Vinicius Junior. ไป Ribery. Oh, facing up to his adversary. เฮ้ย This ออกมาอ is ย่าง a นี้ formidable โอ้ matchup. โห And he's managed to get เกื rid. อบได้ส้มหล่นว่ะถ้าเปิดถึง And he's there to retrieve it. Oh, now here's an interesting matchup. Hernandez. And the counter is on. Eto'o going full tilt down the left.
เอโต้ก็เอโต้ดิไฟโคตรแจ๋วไฟดีจัง That's what you call inspired goalkeeping. ตัวดีเจกระต่ายด้ว Is ย very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment. นี่เช็คก็ยังไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับ And we have our very first corner. โอ้เรียกโอ้ไม่ร้อยว่ะได้อยู่ Ball is over the line. ไม่ใส่หมดแม็กไงลิเบอรี่โดน Oh, he's going to be disappointed with that. นี่ต่างหากครับที่จะให้วิ่ง Sharp little ball here. He's got away. A lot of space ahead of him. คันแบ็กโอ้โหรูดี้ Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. วิ่งตัดเข้ามาด้านในเลยโดนจ่ายโง่อีกแล้วเรา That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing. Maldini. นี่ค Played รับ out ยัง wide. Alexander-Arnold simply refused to be outdone ตาม there. สเต็ปสวยส่งเบี้ยว Interesting ball. Oh, แต่ that's นี่ beautifully ก็เร็ว weighted. เกิน He's found a way through. Maldini defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. ขอเถอะลูกเนี้ย Now it's Hullet. And this is... He's got ขอเถอะลูกเนี้ยต่อบอลขนาดนี้แล้วขอเถอะ the ดีครับแต่ดี breakthrough เพียววิท strike. ด้วยดีครับผมลูกนี้มาขนาดนี้ยิง Lacking for neither time nor Oh, space. God, It isn't it? could scarcely have been more ทำไม straightforward. ให้มันเป็น Well, แต่ร้าย his เกินไปแล้ appreciation ว of space then was absolutely exceptional. A moving genius. มาเด้ Number 17. ปรับบุก Deadlock broken. It's 1-0. Well, just listen to the reaction. I think you can hear the โอ้ approval from the โห support โอ้ all เลย around the จ่าย stadium. Shifted upfield. ดีครับแต่ดีโซเคิร์มด้วย Oh, they can break here. Griezmann gets his pass away. เฮ้ย He's in space and looking for options. อย่าโดนง่ายเล่นแผนนี้ Oh, หาย should แล้วครับผม really have แผน made นี้ more of that. I ตัว think ธร we รม can ดาเล่น expect แบบ a นี้ few ได้ไหม more of เล่น those ได้ now. คุณเฟิร์ส Better timing ทำได้ was แล้ว all that was required. ปกติจะทำได้ทุกตัวไปแต่มันจะออกหนืดๆหน่อยปะเพราะว่าข้ามลัง And that'll be the last act of the first half. ไม่ได้ครับ Steady, โซเล่น solid, เปล่า and โซ for วันนี้ now, where เติม they เล่น want ป่ะ to เติม be. Just one goal, เติม and เล่น they เข้า have เกม it. ในรอเกมหน้า Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. ไม่ได้ฮักครับ Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now, can they protect it? ขอบคุณไลค์ครับผม Spain head into the dressing room, pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break. เน็ตกากโอเควันพรุ่งนี้ก็ได้หมดแหละขอให้แค่เข้ามาเดี๋ยวชวน Here's เอ the ง start of the second half. Spain carrying a one-goal lead. ติดเล่นท่าหรือเปล่า Rijkaard ได้อยู่ looking for options Gaga. for movement. Oh, it's a nice idea, but the execution โอ้ was โห lacking. ดูดิเนี่ยว่าจะกระชากยิงกันหน่อย Pirlo. Here's Griezmann. Mbappe. สวยดีครั A บ mixture of good defending Bye. and indecisive passing. No progress. Now it's Mbappe. เฮ้ย And the วิ่งแล้ว shot's โอ้โห on เรียบ here. ร้อย Lovely ball and a great เรียบ shot. ร้อยวิ่งอย่างนั้นหายเลย He scored. ดูวัน thank you ครับที่ And ว่า the ผมต่อ second half วิ่ง is ต่อบอล off ได้ไหม to a ได้นะ flyer. แต่ไม่ได้ต่อเยอะไงไม่ได้ต่อแบบต่อไวอะไรขนาดนั้น Complete awareness. He understood Oh, what was okay, needed, no. and he executed it smoothly. Well, he makes finishing look like a matter of fact. Why take extra touches? After 55 minutes, 1-1แล้วเพื่อน number 8. โอ้โห Griezmann. ยิกมันชมพู That has certainly made things interesting. Well, this is to be expected, Well, Peter, you when you've got got two strong teams of fairly equal standing. The The guy outcome should all come down to finishing. Oh, good read.
Well, that pass isn't the best. And it's Pirlo. Maldini kept his eye on it, and he's there. Forwards and with intent. He's looking to set free a runner. โอ้โหรู้เยอะด้วย รู้เยอะซะด้วย And that interception was most necessary. Beckham gets away from his opponents. รู้ Oh, this is a great position. อ่ะเรียบร้อย And the อุ้ย finish. ไม่เข้าได้ไงวะ Brilliantly. Oh, that's a sparkling save. Absolutely โอ้โห sparkling. ส่ง His อย่างเดียว reflexes were โอ้ห ultra น้าเข้า sharp. จัดลูกนี้กาก้าเทิร์นลูกนี้แหละลูกนี้แหละ Massive โอ้ lead. โหลิเบลลี่ And oh, he's got ทำ that กับลิเบลลี่ได้ completely ลูก wrong. ผมสวัสดีเบียร์หลังโคตรหลังตัวไหนอีกเบียร์ It'll be a throw-in. ไปดีครับ Oh, good steal. He just read it. ไม่โดน He steps in, and that's the end of that. เอาได้เราเฉยมีแผนเล่นเกมรับไหมเหรอเล่นหลัง5ไปดูครับถ้าอยากเหนียวลองหลัง5ดูนะ5-3-2แผนเบสิก Leicester calmly anticipates. Bellingham. Spain finding their passes. Played out towards the right wing. อีกที And here's Beckham. สวย Now it's Beckham. ใครมงอ่ะ And he's there to clear it. Well, they've got it back in a hurry. เรียบร้อยดิเอ้ยโอ้โหไม่ต้องต And อบด้วย somehow he managed to miss it. Well, maybe the tension around this game played a part in that because he should have put them ahead โอ้ then. โหเบี้ยวไปไหนหน้าเมื่อกี้ Poorly directed kick from the keeper. He's given it away. Ribéry. ลิเบลลี่ Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. จ่ายโง่อีกแล้วเฮ้ย Move forward and quickly so. มีสูที่ก็ตึง Alexander-Arnold. จ่ายโง่ Well, 2 they รอบ deserve an awful lot of credit for their commitment to the cup. In with a เกือบ header. ตุยอ่ะมุมกล้องใช่มันที่ Oh, 3 the มันที่ keeper's done ever so well. Well, as Tesco Peter, AI, the yeah, keeper kumida, has just yeah. received an A+ grade. สวนลูกนี้โดนเล่นแผนหายแล้วทิวลี่แผนนี้หายแล้วครับ4-1-2-3ครับ Have their second corner now. ปิดกล่องเลยนะถ้ามองลูกนี้ดูทรงจบเลยอะขอบคุณไลค์ด้วยจ้านั่นไงพูดไม่ถึงทำไมไม่รับวะเช็ค Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling. ก็จับบอลยาวอีก Oh, what a wonderful stop! Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. มันยังไปล็อกให้ตรงตัวโอ้โหโอลิเวอร์คานรอดด่าก็ยังดีวะ Oh, this is a Hollywood or bust corner. The final whistle is up next. And it's been taken short. Great โอ้ lead. โหคาน Hernandez is there ได้ to อยู่ clear. เนต้ามงอ่ะผมว่าจะขายดีซื้อใหม่เอาขายทำไมอยากได้ดีขนาดไหนอ่ะ Ribéry. Oh, good read. หมดเกือบไปนะ And that is that. A game chock full of moments and talking points. It could have gone either way, but chose in the end to share its spoils. It ends in a highly entertaining draw. How do you look back on the game then, Jim? Spain can always take more positives from a result like this. Yes, there is some tidying up to do, but some real รอ promise ตัว too. ใหม่ดีกว่าดีไหมรอตัวใหม่ก่อนดีไหมลุม So อ่ะ many แล้วก็ thanks ค่อย to Jim เปลี่ยน Beglin. ดี That's all we have time for. ถ้าตอนนี้ Good ได้ลุ evening มตัว to เก่า you. ไงถ้ารอตัวใหม่มาค่อยซื้อตอนที่แบบมีตัวใหม่น่าจะดูคุ้มกว่านะจริงไหมสวัสดีครับ
มาใครอยากเล่นเข้ามาเลยครับผมรอบคนดูเข้ามาเลยครับหรือว่าใครจะโดเนทขึ้นจอสนับสนุนช่องได้นะครับขอบคุณมากรู้เรื่องรอเอาดีกว่าเราเอาตอนที่มันมีตัวใหม่อ่ะดีกว่านะอะไรวะเนี่ยไวจัดโจเล่นไหมเลิฟยูซัพพอร์ตเล่นไหมจ๊ะถ้าเล่นก็พร้อมเจอนะจ๊ะเล่นไหมสักนิดปะล่ะหรือไม่เล่นอีกเน็ตไม่ดีหรือยังไงบอกได้เสมอนะขอบคุณไลค์ครับผมขอบคุณไลค์ครับตาหน้าโอเคเข้ามาเลยเหมือนเดิมรออยู่นะเฮ้ยโอ้แผ่นเดียวกันเลยแต่เขาเป็นกลางรุก2คนโอ้อาราบาเจออีกแล้ว99หายากโอยาซาบาวโอ้หาเล่นตัวนี้ตั้งแต่ภาคที่แล้วเลยเนี่ยตัวโคตรเก่าเลยตัวนี้ผมขายไปแล้วขายทิ้งไปแล้วคันเซโลอาราโคนี้ได้100นะอาราโคนี้ได้100นะถ้าจะเอาตัวเลขนะได้100อยู่นะผมจะเอาลิเบอรี่อยู่กลัวตัวอื่นออกช่วงนี้งบน้อยเฮ้ยแต่ได้อยู่นะแต่ถ้าเองมาโดขึ้นจอเนี่ยพี่ว่าคุ้มเนี่ยจะได้ครบ1อะไรเนี่ย1,100เลยเนี่ยหน้าตัวใหม่เดี๋ยวหน้าตัวใหม่ตัวไหนวะหน้าตัวใหม่ตัวไหนAbsolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something. A beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here, not the kindest. But regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre, and the decibel levels are rising. ลื่นว่ะและที่เราทำกันทุกวันก็คือมันมีตัวสกัด Oh, surely that deserved better. That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass. Benzema had a really good go at breaking through, but ultimately he was just about kept out. It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for คน support. ดูน้อยจัดใช่เรื่องโมติก็แบบนี้ตลอดคุ้มจริงAimed in towards the centre. พี่ว่าคุ้มอยู่แล้วเนาะไป Alex Grimaldo receives it in a เฮ้ย wide ออก position. การอยากได้ลิเบอรี่อ่ะก็ต้องลองเสี่ยงนะว่าจะออกเลยไหมเขียวแรกหรือว่าจะยังต้องลุ้นว่ะ Kaká. โอ้ Araujo. They want to be quick here. It's breakaway time. Rijkaard. ไปรายการเติมนะครับรายการบอก Ribéry. อันนี้ไม่เข้าบอลด้วย Look, it's a run defence dislike, but the timing has to be spot on. Beckham could try cutting inside here. ยัง And he's taking no chances there. ขอบคุณครับออกไปดิกลัวตัวอื่นที่ไม่ใช่อีพิกที่มันออกอะนะ And it's Ribéry. ไปติดเครื่อง Robertson. โอเคออก It's going to be another throw. Ribéry. Oh, lovely bit of skill. คันเซโลขอบคุณอะไรครับ Robertson, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward. Well seen, saw that coming. ลูกปั่นดีกว่าเข้าด้วยลูกปั่นก็จะยิงเต็มข้อนะเห็นกว้างเกินก็ปั่นซะเลย And that is fabulous. A true beauty of a goal. Oh, that's a measured delight. The quality applied was immaculate. กอดกันเกลียวไปรุ่นกุลิขอบคุณไลค์ด้วยครับ
A 1-0 lead established. Well, I guess this ought to make things interesting, Peter. No doubt the opposition will now be. And the โอ้ไม่โดน shot! มา And that's what you call inspired goalkeeping. แบ็ครอบห Well, น้า you can't ask มี for ที much ไร more than บ้าง that. ไม่ A รู้ว่าต้องรอ difficult ดูวัน moment นู้น he วัน simply เสาร์ had to deal with. เสาร์วันอาทิตย์อะ Manchester United with their ข first อบคุณ corner. พี่นายครับผม First in the game for either side, actually. โอ Mohamed เคขอบคุณพี่ Salah! นายครับผม And he hits ขอบ the คุณครับ net. พี่ And once more, we are all ขอบคุณพี่นายครับ square. You score, we score. Well, 1-1 going ไป behind has simply triggered a collective determination to hit back, and they อะไร merit นะ nothing less. Look, there just wasn't much of a gap to ไป begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that. There's the shot. Loose สวัสดี ball ครับสวั now. สดีครับ There's พี่ a chase on to retrieve it. เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้ ฝั่งไหนดีสุด Mohamed Salah. ผมไม่ได้ดูนานเลยอะ And that's been intercepted. ฝั่งไหนดีสุดพี่ช่วงนี้ And it's Ribery. ไป Now looking to orchestrate a counter. อย่าเล่นด้วยเนี่ยรอบ And คน the ดูเลย first ครับ half เมื่อ is กี้ done. Spain head back in at the break after a first พัน half หน้า that ท has อง been รอบห from น้าครับ a มี scoreline point of view in any River case, an even โอ้ one. ถ้ามีก็หมด Both sides have ถ้ามีก็ contributed จัด in หมด equal measure, รีเวอร์ either looking overly under pressure โซ from เคิ the ร์ฟ other. เดี๋ยว And at โซ the หลัง break, เลิฟยู glass ได้ half full, ให้เลิฟยู half ก่อนได้ empty. โซ It's แล้วแต่ 1-1. โซอะน้อง ถ้าโซบอกพี่ก็ได้ Spain อะ head into the dressing room after a half in which we've แต่ seen ถ้ามัน two แหลกเน็ต goals, กาก one จบนะ each, and the แค่นั้น game แหละ right on edge. So we're just settling back into this second half. ไปก่อนครับ Spain can feel really Can happy do with that. themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose. Ah. They can't afford to lose patience in this เดี๋ยว second มา half. เดี๋ยวมา They've got to persevere. อุ้ยอื้อหือหลอกท่านี้หลอกหมด แล้วก็ปั่นอีกสักลูกโอ้ยอะไรครับ Oh, เนี่ย great save, real class. The keeper คุณ really หลิบ dug นี่ out มั his นตึง defence โอ้ then. ตึง A ดิเดี๋ยว magnificent รู้ effort. เรื่อง Now it's Neymar. เดี๋ยว He รู้ is เลย through here. เนย์มาร์ก็จะ Alexander Balan Arnold đi did gần. well to emerge with the ball. That's a contest to keep เตะ an ล eye งไป on. ดอกอืม Not the most accurate เนี่ย pass. ไม่เล่นได้อย่างนี้ดีว่ากองกลางเกมนี้ Neymar. เปลี่ยนตัวเฮ้ยไม่ออกด้วย มาเปลี่ยนรอเลยคุยจะได้เปลี่ยนตัวแล้ว Benzema. Ui, Played giỏi back cha. in. Oh, important interception. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Manchester United clearly Wow. didn't help themselves by telegraphing that one. Noon It wasครับ always ตัว going to เดี be ยวกัน intercepted. นี่ โอ้โห ไม่เข้าด้วย เกินอื้อหือ And that Good. would have been some goal. Well, at least the crowd เอาเข้า are กลุ่มด้วย appreciative ไป of his ดึง efforts. เข้ามาดิ รอแพ็คโค้ดควิกเคาน์เตอร์โอ้มาก็จัดอยู่แล้วควิกเคาน์เตอร์อ่ะ ดูว่าใครจะมาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันก็มาควิกเคาน์เตอร์รอก่อน เอาใครเดียบูโน่เลยปีกซ้ายกองหน้าบีย่าไป ไม่ต้องเปิดโมงแล้วเมสซี่มา ผมอยากได้โค้ดบูทมาดิครับ อันเชลอตติ Substitution for Spain. โอ้โห มัดลิดเหรอ We have got changes here Lid from lid both à? sides, in fact. Number 17, Bullets. เอ้ย And he's heaved it away. Beckham. Coming on the field. Manchester United can start a counter here. Bruno Fernandes. ทรงเอ้ย โอ้โห ดักไม่ได้ได้ไงเนี่ย Musiala. นี่ไง Number And 77. that is as far as they're going to go. Messi. ไปแล้วหนึ่งไปแล้วห He's นึ่ง found a way through. เอ้ย โอ้โห And smartly ลูกพี่อย่าทับ reclaimed. ทางกันเสาสองเอ้า แล้วก็บูน Oh no, that Ủa, could be a Bruno costly bản nhìn. miss. That could yet prove Sao very chịu phản pivotal. thủ có mấy Chances sảnh mà like hay that rồi. just can't be ฝั่ง wasted. 8-5 เองไป Oh, he's going to be disappointed with that. อันนี้ Now that looks a decent โด ball. นดิครับ ออกไป They're back in possession and ready to ออก go เราเล again. ย พ
ผมเห็นของพี่ก้าเขียวอยู่สำรองไอตัวไหนใครอะผมเห็นของพี่ก้าเขียวอยู่สำรองนะพี่ขอดูเข้าพลังหน่อยใครอะก้าเขียวตัวไหนวะ And that is out and behind. It's a good block. จุกไป All hands on deck for this เลิฟ one. ยูเตรียมเลยเลิฟยูเรียบมาฮะ1-1ก็ได้มาเรา Oh, he didn't quite กระ meet ชับ him มิดกัน right. โถถ้าใครเล่นคนนี้ใครเล่นรายงานตัวหน่อยแล้วกันนะอยากรู้ว่า Desperate เป็นใคร defending required here. จะได้จำไว้ Alex Grimaldo, a real chance. เล็กซ์กิลมันโดตัวนี้ก็ It's ตัว off โคตรตึง target and by ผ quite ม a way. โอ้จัดไปน้องชายอยากรู้ There will be 3 minutes added เพราะว่า to เคยเจอไงแบบเล่นแล้วพอเราชนะก็ไม่รายงานตัวไง David Villa. พอเราแพ้ปุ๊บผมเองพี่เหมือนเรื่องป Added กติ time is up, and GG there ครับ goes the GG whistle. ไว้ A มาเล่นกัน very อีก good game of อยู่ football. ทีม No นี้ winner, ผม but ก็ไม่ both รู้ sets เห็น of fans have got their ใคร money's อะ worth. Fine entertainment, GG and ครับ it GG ends all square. เลิฟยู And มา today's game has the remarkable distinction of having been entirely. ไม่ใช่เองแล้วมั้งโก้ไม่ใช่แล้วมั้งมาเลิฟรูเยิบเลิฟยูมาลิเบอรี่เดี๋ยวโชว์ฟอร์มหน่อยวันนี้ยิงเกินโควต้าไปแล้ว SKX SXS ใจเย็นครับใจเย็นเสมอครับจัดไปเว้ยมาเล่นกันอีกพลกฤษหรือว่ากดซัพพอร์ตเล่นได้ทุกวันแบ็กซ้ายเหรอใครวะอ๋ออีวานเปริสิตตัวนี้ก็เปิดแม่นอยู่อีวานเปริสิตคุณ AVTC ไปก่อนไปใจเย็นรอบคนดูแล้วแม่เข้ามาพอรอบทับแล้วจะเข้ากันเหลือเกินขอบคุณคุณเนอร์เอ็กด้วยนะครับเนอร์เอ็กมาครับเลิฟอยู่ปะเนี่ยถ้าเลิฟไม่เนี่ยเดี๋ยวให้โซเลยนะ MG ดีมชื่อสวยอยู่นะเนี่ย MG ดีมไปเลิฟนานจัดผมขอนี่เล่นกับซับครับผมน้องโก้กดซับครับแล้วเล่นทุกวันเลยสนับสนุนเพจได้น้องเดี๋ยวไปหาเพจหลัง3ได้หลัง3 iPad นั้นนะที่เขาใช้กันอยู่ตอนนี้ที่มันปีกต่ำอ่ะน่าเล่นอยู่นะหลัง3ปีกต่ำเหมือนยืนแบ็กอ่ะเขาใช้กันเยอะอยู่นะต่อกดซับเลยครับหรือไม่ก็โดเนทจองห้องได้เลยวันบิซาก้ายืนซ้ายใช่ด้วยจะเกินไปนะกะเอาเกมรับเหนียวเลยเหรอเอาเว้ย
ยังไรพ่ายอยู่นะวัน Well, นี้ good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. แนะนำแผน It's ต่อบอ hardly ล a surprise that ตึงๆ everybody เนาะ has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. แต่ลูกนี้โดน The นะ atmosphere is amicable, the conditions do bring out the กุลิต damage. สาววนรอบ Jim, what do you think when you see กุลิต Beckham? ตึงไม่ตึง Where do I start? Winner, hard worker, great footballing. That's an untidy challenge. Free kick given. ฟาวด้วยทำแผนเองเหรอก็ดีเหมือนกันแต่มันทำใน PC ได้ไงดึงตัวเองได้อยู่ Wan-Bissaka. ได้เราเนี่ย Kaka. It's Bellingham. นี่ Threads one in. And he welcomes it in. อุ้ยสับขาหลอกไม่ผ่าน Yeah, they were looking for a counter-attack. Well seen. Saw that coming. Passing is crisp and sharp. Kaka. Oh, now here's an interesting เฮ้ย matchup. ดวงมีเดี๋ยวกำบังว่ะ Musiala. A lot of space here, a real opportunity. Played out towards the right wing. เฮ้ยวันนี้ต่อบอลเดือด Drogba. All จุ eyes ด on the โทษด้วย referee. It's a penalty. Spain really could โดย have จอง done ทำ without เฉยๆไม่เป็น this. ไรครับผมอย่างนั้นก็ถามพูดคุยกัน This to make it 1-0. เดอะบอยลูกรักผมเลยอ่ะ ก็ไม่โดนนะมาดิ A sensational save. So much time and space here. ก็ไม่โดนนะมาดิ Keeper's dealt with that. น่าจะโดนลูกนี้ว่ะ Pull it. And here's the chance to counter. That's ยัง been ไม่พ้นคา intercepted. เซมิโลรับจบ And จ it's ริง Beckham. ๆมา Ribery. And now the breakaway. Neither of these two Yeah. want to come off second best. Lovely feet. ใจมันรักด้านซ้าย Bellingham. And that แล้วก็ปั่น interception. โชว์ And pull it! Oh, fine stop from the keeper. Well, that was high-class Okay, goalkeeping Kalek, there yeah. to back up his high-class wage. เกิดจากการเล็กแล้วขอบคุณนู Out to the รากะ right. And that's aimed into the middle. วัดไปดิจะด็อ Kaka. กบาร์หรือกุลิต Kaka. มาดิเจมเอาอยู่ Beckham. Casemiro. สูตรยังไม่ติดไป Out to the left it goes. He's shifting through the gears here. And the shot. Ma. Big moment. Ma. Massive goal. And for such a big name in your side to Ball register hole, very baby. close to the break, not only creates a hole, real baby. buzz in your dressing room during the break, but dispirits the opposition too and He was sets a up a turn, decent eh? chance to go on and finish this game to their liking There now. will be 1 minute added time. That really is quite โอ้โห fabulous. จ่ายโง่ All his จ้า own doing. Yeah, that's what the game is all about. เอ๊ะ And we hit half-time. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room. And while there was a genuine Yeah, flow about the game, right. most importantly, there has been just one telling moment. It is still very tight here. The game โซ still up โซ for รอเลย grabs. โซ And the half-time score, 1-0. ให้ What have we learned from the first 45 minutes? Well, I think there's plenty to 45 be minutes. pleased about with that first half display in terms of the score and overall approach. Spain come in, having established that lead. A game where the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good. So we're already into the second period. ยัง Spain going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead. They don't have to Mari. overcommit, but they can place more emphasis on stretching their Right up. advantage without necessarily neglecting things defensively. นี่ Ribery. เอ้ยลิเจม Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past. เอาแล้วเอาแล้ว He's left his man. He's เอา got แล้ว us ด็อกบาร์ away. เสาแรกมาเลย He's got a goal. รู้สึกเหมือนตาจะบวม Lacking พัก for ผ่อน neither เนาะ time nor space. It could Wait, may scarcely do have it, been may more do it. straightforward.
Maldini really has had an easy finish, given the fact he attracted no pressure whatsoever. The attendance for this match. And that has added a whole new complexion to the มา game. รัวๆว่ะ Look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and I still haven't moved. Chance for the header. 2เลยว่ะ It's in. ซุ่มไปแล้วอาร์ม They've done it. It was ซุ่มไปเกมตะ coming. กี้ They have their 2เลย reward. ว่ะเอ้ย That looks like Good, a preconceived good, good. plan. Win the ball and then unleash. แหลกด้วยแหละแหลกด้วยแหละ So we have a เอาคืน breakthrough. ว่ะวันนี้เอาคืน Now ว่ะ how will things develop from here? Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and man. no doubt will be looking to cause even Manel. more damage here. Beckham. 2-2 Beckham with the cross. แจ๋ว Spain are definitely going about this the right way. This is a really front-footed เอา approach. ลูก Spot ตี on, เสมอ Peter. มาก่อนนี่ He's through, now is he อื้อ in? หือวันวิสาก้าฝั่งซ้ายมันเอาจริงว่ะ Oh, good read. โดนหมดตอนนี้โดนหม Keep ด calm and carry on. That's the job in a nutshell. ไปอีก Now. แล้วซ้ายโอเค Oh, he'd have done well to reach that. ไป There's a real appetite from them to Okay, finally huh? put this game to น่า bed. จะไม่เหลือแล้วล่ะ But เกมนี้ will they? เฮ้ยเหลือเหลือ Lobbed in โอ้โห behind. เก่าด้วย Oh, that was vital. จบแล้วสถิติไรพ่าย Well, there's plenty to like about this approach. Oi, Get your yeah. head down, keep battling away, and eventually things might change for you. หรือยังอ่ะ Kaka! โอ้โหยังหนี A เขาอีกเหรอ collective วะลูก sigh นี้ of relief from the defence. Really was just waiting to pounce on any slip up, and he was gifted a chance. เปลี่ยนทันไหมเนี่ยมาเฮ้ยมันต้องโมงแล้วแหละเสมอก่อนครับยืดสถิติไปก่อนถ้าลูกเขียนนี้แล้วโมงได้นะ Substitution for Spain. ได้ไปต่อ Number 7. So, time for changes on both sides, actually. Numberได้ 17. ได้เขา Coming on the Now it's field. Pedro. Number เอ๊ะ 77. I think it's time for them to Right. concentrate on closing this one out. ไปแล้วครับ Number 9. Van Basten. Substitution. โอเค Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of Oi. possibility. แล้วบูโน่ He comes flying in. Fantastic มันจะตอร์ปิโด save. โมง Yes, ทำ very ไม good. วะทำไมมันไม่ยิง And that is Cắt the end thảo of quá. it. They hung on right till the finish. Spain Ồ, gặp just lại gặp. couldn't kill it off. จีจบ They แล้ว let their opponents Sẽ tỷ back lệ into hai it mà. and let it get away. How Chụp do you look lệ. back on the game then, Jim? โดน Well, เลิฟ the ตก game plan for me just looked a จ little บแล้ว confused, and เซ the ตี crowd ไร seemed ได้ to pick ทำไม up มัน on ไม่ยิ this งกับ early เท้า on. วะ It just created a kind of negative Lông vibe lỗ around the whole khả năng. stadium, and I Cho think bị this to video performance mồm was thằng one mày quá. best deleted from the memory bank now. ไม่เข้าใจใจจริง Well, that's it for tonight's match. So it just remains for Chả me to mồm thank Jim thầm Beglin mày vậy nè. alongside me and to wish you all a very good evening. ๆมาน้องเลิฟเอ้ยน้องโซน้องชายไม่เข้าใจพี่จริงๆพี่จีโดนแล้ววันนี้ว่าจะยืดสถิติไรพ่ายเลยโดดนอนโมง โอ้โหบูโน่เกือบเป็นซุปเปอร์ซับไม่ให้แพ้ซะแล้วมาแล้วโซชื่ออะไรเหรอวะโซชื่ออะไรเหรอวะสวัสดีครับขอบคุณไลค์ครับผมมารอโซนไปเติมเน็ตมาโซชื่ออะไรแล้ววะเดี๋ยวดูทีมหน่อยดิทีมคนนี้นะอันนี้ไม่ใช่โซโอ้โหเฮ้ยหรือโซวะโซมันเล่นควีซ่าเอ็มบัปเป้โซชื่ออะไรแล้ววะสวัสดีครับโอลิเวอร์คาน
สุ่มไป2 เกมแล้วซาสึเกะสุ่มไปแล้วครับขอบคุณไลค์ครับมีร้านขายรหัสไม่รู้เลยว่ะไม่เคยซื้อขายรหัสเลยว่ะไม่เคยซื้อขายรหัสเลยว่ะรอก่อนรอตัวมาเยอะๆก่อนนี่ซื้อน่าจะคุ้มรอตัวที่ใช่อีพิกใหม่มาก่อนโซชื่ออะไรวะโซอยู่ปะเนี่ยโซชื่ออะไรเข้ามาดิรออยู่เลขนี้เลยโซเคลิ้มผมว่าเก็บถึงเปิดเทอมอ่ะก็ได้อยู่นะตึงเลยอ่ะถ้าตึงเลยอ่ะโพสได้ตามต้องการเลยอ่ะอีพิกใหม่เยอะแน่นอนรุดฟานลงก่อนทิวโซเคลิ้มพี่จำน้อง NB จำได้เนาะแล้วหายไปไหนมานานนะจำได้ NB น้องชายสวัสดีครับ so good มาแล้วครับso good ใช่ไหมอาร์เซนอลเนี่ยโซกูดเนี่ยจำซาร่าได้ซาร่าที่ชอบมากมาบังโม24นี้เปิดเทอมเปิดไวจังอะแอคชั่นสวัสดีครับขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายกันสู้ครับสู้นะครับพี่โชว์เกินไปว่ะเอาเซติไร้พ่ายออกไปวันนี้เกินไปว่ะและ2-1ด้วยกาเบรียลเชซูสมาไม่ต้องเยอะครับผมบอสครับน้องบอสต้องการอะไรอีกใช่ไม่แจ้งเตือน Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here. Points of and he looked every bit the assured keeper there. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping. Right. Well, we just know, of course, what an excellent goalkeeper Dida is. Indeed, some consider him to be right up there amongst the elite. Yeah, towering, and someone who always has great presence. For me, just always seems relaxed and in tune with everything that's going on. A true great. And he's there to belt it away. Bellingham. Rijkaard. Ribéry. Nice try, but he wasn't buying it. Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. Kluivert puts his foot on the gas. ปล่อยออกเรียบร้อย Here comes the corner. คอร์เนอร์ไป
Arsenal with their first corner, the first in the game for either side, actually. ไปก่อนครับไปก่อนครับThat is good pressure, just hounded him off it. Spain can counter promptly here. Closing in on จา goal. นไม่ No ฟาว foul, ด้วย says the referee. เรียบร้อย Moved on forwards. Kluivert really added the width there thanks to his willingness to make the run. Rijkaard. รายการ Alexander-Arnold. And it's Van Nistelrooy. โอ้โหเข้ามือเลยว่ะดีด้า Oh, fine stop from the keeper. Ribery really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. ไป João โด Cancelo. น Now it's นี่ Kluivert. ไงได้เราด้วย There will be a throw-in. Rijkaard. ไปครับ And it's Maldini. โอ้โหไม่ There's ทัน the ได้บุ whistle ก for half-time. But it has been a half largely of could-haves and should-haves. Perhaps the more impatient amongst the supporters will โอ feel กาส they're มีเนี่ย overdue a จบไม่ goal. ได้ But it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break, it's 0-0. How's the first half compared with your expectation? Well, they've never really been threatened in the first half. I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised. โอ้ยกับโดน Interesting half, just Good. missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break. 0-0. เอาเรื่ We're องว่ะ promptly into the second 45 minutes. 0-0 then, and we're back ไป underway. ลิเบอรี่ It's a decent chance to counter-attack. He's found a way through. ยิงยัด Finish. Superb goal! Oh, he's quite the เฮ้ย pro. เข้าเลยเหรอ The วะ speed and sharpness in his game gives him an Ai lò. advantageous edge, and he Ribery applies à? it with lethal effect. He's class, เข้าเลยว่ะ real class. เข้าเฉ Well, was he ย ever going to miss that? Of course he wasn't. It's a simple game. A striker's Really, job is to how find do the I? space as often as possible, and he did exactly that. เข้าได้ไงวะตรงนี้ Spain break the deadlock. Oh, half-time has Right. been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half. Alexander-Arnold. หนู Beckham. Oh, he's going to be pulled back for that one. Well, it was Yeah, deliberate, foul. it was cynical, Yeah, and clear, have, you have fight, to have. understand the frustration of being Yeah, denied clear, a clear Dom, yeah, have. opportunity, but it had to be โอ้ done. โหซาลิบา An opportunity then to pull clear here. กระจาย Great ก่อนกระ chance จายก่อน here from position A1. Now it's Bellingham. เรียบร้อยลุดโอเค เอา Really well taken Man. goal. A two-goal cushion, Oh, and so, it's I'm looking gonna- safe. What a Mbappe did super that header, round there, dispatched Mbappe, man. beautifully. ร่าง I เล็ก just ไหน thought วะ he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he เอง had. ด้วยกดซับเลยน้องแอคชั่นในนั้นน่ะ Spain get themselves a จะ two-goal เป็นชื่อ cushion. สีเขียว Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no Bad doubt will name, be looking wala bad. to cause even more damage here. ของช่องนะ Crossed into the middle. Not the most Oh. accurate pass. Plays a sharp little ball here. เอาไปก่อน Kluivert with the เฮ้ยเสีย cross. สุด That's Yes, an good. excellent interception. เอาเลย Look, this is so frustrating. เอาไม่ใช้ Passing. กัน Has a look and has a go. Well, the keeper seemed to go Welcome into back, study Anna. mode then, and he's read it beautifully. ลิเบรี่โอ้สวยจัด He's left his man. โอ้มันก็แข็งเกิน Dido แห่อะไรอ่ะ catches มา it แห่ในนี้ safely. That has been Love cut you. short. Bellingham. สวย แ
แต่ก็ลุ้น Alexander-Arnold with the delivery. ลูก3ไม่มาวะ That's just playing it safe and simple. Back into the middle. Can he อื้อ finish? หือเบลลี่ล่างที่ให้สูง4ต่อมันโลกล่างไหนอยู่บน And นี้ the lead is จำไม่ได้เลย free. It is surely done. ดีได้โดนจนได้ It is a good finish. Don't The odds were deny against him. Little matter. Yeah, he won the jostle, Yeah, and it was a yeah, very good yeah. finish, and I think he'll go away feeling pretty good about that one. Number 7. พลิกข้างเท้าด้านนอกด้วยมาเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนเกมเลยเหรอเวียร่าไป CM มิสซี่มาจุกลูกใช้คำว่าจุกลูกเกินไป Substitution for Spain. Number 5. Number อยากเล่น 23. ร้อยแย่งเข้าเลยครับผม Both Good sides man, then that's a taking this support. chance Let's to do one now. turn to their benches. Coming on the field. A case now of complete control. หรือแม่ก็จองคิวโด Forwards เนท with ลิงก์หน้า intent. โปรได้ครับ Just too รัด much คิว on that. Bruno Fernandes. Bye. Arsenal truly seem to be at loggerheads in trying to sort this out. Is it the passing or the movement that's the problem? I think both. สกัดดาวรุ่งว่ะโทษ5ถ้าจะ Spread out to Middle the left. left. Kostic with the Right. cross. I think that's offside. อา Yes, ร it มณ์ดี is. แปลกๆเกินไปผู้ปล้นจะชนะสวัสดีชายเย็นด้วยครับ Referee looks at his watch and ผู้ปล้น blows จะช his นะเกม whistle. นี้ Spain were irresistible GG here. ครับผม Dominant, utterly ruthless. Only ever one result. A comfortable win. Ribery voted Ribery. man of the match and deservedly so. จัดอยู่ Jim, how do Ribery you จัด reflect อยู่ on what we've seen? Spain won Ribery thanks to a out. disciplined game plan. 7-5. Homework provided the groundwork, and it ถือ exploited ว่า an เฟี้ยวอยู่ obvious. นะฟองลิเบลลี่เอ้ยทำไมหมุนนะยับจัดเฮ้ยจีหลังโคตรรั่วลองเปลี่ยนดูดิเนี่ยที่จริงนี้เวลายังสำรองนะไม่เอาแล้วสไตล์นี้อัพออโต้ดีกว่าเป็นออโต้นี่แหละเกมรับหนาๆไป98บูท3ส่งสั้นเฮดดิ้งเป็น80เกมรับมันน้อยจัดเลยนะเนี่ยนี่ถ้าหาดันอีกสัก3นะเป็น90ถ้าดันอีก3นี่กูตึงจัดแล้วถึงว่าทำไมพลังน้อยจังนะนี่ถ้าอัพเดี๋ยวค่อยอัพคืนนี้มันมีสูตรให้เวล่า90หมดไหมวะอัพจูดยังไงเหรอได้เดี๋ยวอัพอันนี้ออโต้ไปก่อนจูดเนี่ย95บูท4นะน่าจะออโต้บอกว่าจูดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะออโต้นะถ้าสปีด90เนี่ยอัพเองไม่ได้อัพออโต้จูดอัพยังไงนี่แหละครับ98 49แล้วก็ติดเกมรับมา4เพราะว่ามันมีพวกอินเตอร์เซปชันอยู่นะสกิลเกมรับนะครับก็ไม่ให้มันแดงเกินไปนะครับก็มันเขียวแท็กกิ้งเขียวอันนี้ถ้าดันไป5เปลืองพอยต์2ที่จริงช่วยเกมรับ80ก็ได้นะแต่ไม่สวยเท่าไหร่สวัสดีครับขอบคุณอะไรครับนี่นะอัพจูดอัพเองอันนี้ไม่ได้อัพออโต้นะประมาณนี้มันก็จะไปดันสปีดสูตรอัพจูดอันนี้ดีครับดีที่ไม่อัพตามโอ้โหมันก็ยิงเยอะจูดตัวเนี้ยถือว่าจัดจูดเอาจัดครับโอเค
วันนี้ประมาณนี้ครับจะ3 ทุ่มจูดร่างนี้กับร่างแพ็กทีมชาติผมเชียร์แพ็กทีมชาติครับแต่เดี๋ยวมันก็หมดสัญญาผมก็เลยใช้ร่างนี้แทนละหยอกอะไม่งอนแล้วน้องพี่ขี้งอนเจอกันพรุ่งนี้ครับผมไปละพรุ่งนี้มาเอาใหม่ดิไล่ไพ่ต้องมาแล้ววันนี้เสียไล่ไพ่ไปไม่ตายเถอะโดนเข้าไปเกมหนึ่งน้ำตาจะไหลสวัสดีน้องชายด้วยครับไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้เด้อออกก่อน2 ชั่วโมงเป๊ะ